bin Ali bin Abi Thalib yang siang hari dia bersedekah, malam hari dia bersedekah, bersedekah sembunyi-sembunyi, bersedekah dengan terang-terang juga, maka turun firman Allah Subhanahu wa taala yang memuji kepada perbuatan tersebut. Kenapa diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala memuji kepada orang berinfak di tengah hari, di malam hari, dalam keadaan bersembunyi, dalam keadaan terang-terang? Tak ada sebab untuk seseorang yang berada di tengah hari untuk berinfak, aku tunggu malam untuk berinfak. Kalau berada di waktu malam, dia tak ada sebab untuk mengatakan siang hari esok aku nak berinfak. Kalau berada mampu bersedekah dalam keadaan terang-terang, jangan mencari alasan aku nak bersedekah secara sembunyi-sembunyi. Kalaupun dalam keadaan tersembunyi, jangan menunggu agar supaya bersedekah terang-terang untuk diikuti oleh orang lain. Bila masa keadaan untuk berinfak, infakkan. Tempatnya di masa bila saja. Gunakan peluang untuk berinfak dalam keadaan apapun, di masa apapun juga. Sebab kedua-dua keadaan, tempat ataupun masa, semuanya adalah disuruh dan juga diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala. Setelah diceritakan tentang masalah sedekah yang banyak ayat-ayat yang sebelumnya menceritakan tentang sedekah semuanya. Ayat yang ini diceritakan lawan daripada sedekah. Orang yang mempunyai sifat rakus, orang yang mempunyai sifat kedekut, orang yang dia sayangkan hartanya, orang yang tidak peka dengan keadaan, bahkan balik dengan keadaan. Siapa? Orang yang makan riba. Al-Firman Allah Subhanahu wa taala, innal ladzina ya'kuluna riba, sesungguhnya orang-orang yang memakan riba. Allah sebutkan makan. Ya'kul itu artinya makan. Ar-riba itu arti bahasanya adalah tambahan. Memakan sesuatu yang tambah, yang lebih. Orang kalau dah kenyang sepatutnya tak makan. Tapi yang dah kenyang masih nak makan yang lebih daripada apa secukupnya yang sudah masuk dalam perutnya, orang ini adalah rakus. Orang yang bermuamalah dengan riba, yang menggunakan riba, orang menggunakan riba tak mestinya dimakan. Banyak kegunaan selain daripada makanan, daripada riba. Tapi Allah sebutkan makan riba. Sebab orang yang menggunakan riba, dari transaksi jual belinya, daripada hutang piutangnya, daripada apa saja jenis transaksi yang menggunakan riba, ia adalah rakus karena mengambil harta yang lebih, karena dia menggunakan harta yang lebih daripada sepatutnya. Innal ladzina ya'kuluna riba, orang-orang yang makan riba, makan harta yang lebih, la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu asyaitanu minal mas, tidak akan berdiri nanti di akhirat melainkan seperti orang yang kena kerasukan dengan syaitan. Di hari kiamat nanti, kita dalam peristiwa Isra dan Mi'raj, kita dapati baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diperlihatkan kepada pelbagai gambaran. Ada orang yang menghancurkan kepalanya sendiri, lalu kembali semula. Dihancurkan lagi, kembali semula. Ada orang yang ada hidangan sedap, kemudian ada hidangan yang busuk daging, dia ambil yang busuk. Ada orang yang di perutnya itu macam rumah. Ada orang yang dia potong bibirnya dengan negara, itu memotong kuku, tahu? Ada orang yang digambarkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Rasulullah pada Isra Mi'raj, orang memotong bibirnya itu dengan megrat, dengan memotong kuku, tapi daripada neraka. Dan dalam hal ini, orang yang dia memakan daging yang busuk sementara ada daging yang sedap, gambaran kepada orang yang berzina sementara dihalalkan untuknya pernikahan. Orang yang menghancurkan kepalanya, orang yang berat untuk mendirikan salat. Kemudian orang yang memotong bibirnya itu adalah ulama usul atau khutabaul fitnah. Dan orang yang akan nampak perutnya itu besar dan macam kerasukan, dia bergerak dengan pergerakan yang tidak stabil,
kalau berjalan miring sengit-sengit, macam orang terkena penyakit sawan, atau terkena kerasukan jin dan syaitan, orang akan tahu ini orang makan riba. Jadi tanda orang yang makan riba ketika di dunia adalah mempunyai perut macam rumah, dan juga otaknya itu macam orang yang kena kerasukan, pergerakannya, perjalanannya adalah tidak lurus dan melakukan pergerakan yang tidak dilakukan oleh orang yang sedang waras. Orang akan tahu ini orang pemakan riba. Allah ingin menggambarkan dalam ayat ini orang yang makan riba itu dirasuki oleh syaitan. Dirasuki oleh syaitan. Syaitan bila mana masuk kepada seseorang itu, dia akan membuat gerakan dengan gerakan yang menakutkan. Syaitan, kita kalau diberikan macam pertandingan orang untuk melukis syaitan. Macam mana gambarnya syaitan? Syaitan ini adalah makhluk baik, dan kita percaya syaitan itu ada sebab Allah beritahu kepada kita. Bila mana seseorang itu diberikan pertandingan untuk menggambar syaitan, ada 10 orang, agaknya juri yang akan memberikan hadiah kepada pemenangnya. Kepada siapakah para peserta yang bertanding untuk menggambar syaitan itu akan diberikan hadiah itu? Kepada orang yang paling buruk di dalam menggambarkan gambarnya syaitan. Tapi kalau gambarnya syaitan elok, tak akan dapat hadiah, karena gambaran manusia dalam bayangan syaitan itu teruk. Demikian juga gambaran orang yang dirasuk oleh syaitan akan menampilkan satu gambaran yang teruk. Demikian juga keadaan orang yang memakan riba nanti di hari kiamat akan berada dalam keadaan yang sangat teruk, seakan-akan dirasuki oleh syaitan yang teruk. قال لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا. Kenapa mereka berlaku begitu? Kerana mereka adalah mengatakan sesungguhnya jual beli itu sama dengan riba. Jual beli halal, riba itu hukumnya haram. Ketika ditegur oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu wa taala kepada kaum musyrikin yang menghalalkan riba, maka mereka mengatakan jual beli itu sama dengan riba. Sekarang yang dipertikaikan itu bukan masalah jual beli, tapi masalah ribanya. Jual beli tak ada perbezaan kalau hukumnya halal. Yang ditegur sekarang ini adalah masalah riba. Sepatutnya kaum musyrikin yang tak mahu mengatakan riba itu haram, sepatutnya dia mengatakan riba itu macam jual beli halal. Tapi dia tidak mengatakan riba macam jual beli. Dia mengatakan riba atau jual beli macam riba. Dibalik macam tadilah yang takhabbatu syaitan, yang sudah kerasukan oleh syaitan, tak betul. Cara ucapannya pun dibuktikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada mereka, bukan mengatakan riba macam jual beli, tapi jual beli macam riba, yang halal macam yang haram. Sepatutnya mengatakan adalah riba itu macam jual beli. ولهذا يقول الله سبحانه وتعالى قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا. Allah menghalalkan jual beli dan mengharamkan kepada riba.